Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Militari hókumotor torfóttu uçí aiccé de hóbor. Arekkán óiye de bana 56 sekend, híyan óiye de Mog bagir torfóttu uçí aiccé de hóbor. Eçé to hotá bicí lamba hoiyé, añí duniyanoré milaiyóre onora zará Bami no buzó, bettá gorí mozmunnán onoráre buzái dibálla Allar modot loi házir óiye mor báiyain. Ar zará Bamiz buzó, onorá nize fúnile hálotore buzí faribá. Foila cúrur maze aiyó militari hókumotor torfóttu ki hoódde sai. Yián 8 minit 17 sekend asé, éçe zibá maiyafua dehór ful tul lagaiyóre, ibár nam óiye de Daw Ei Ei Thein. Ibá óiye de immigration-or uggúa dhoóñr zimmadar, militari torfóttu. Ibáye hoódde, Arkanottú dagi goi de manúic ókkol, dahór decór maze dagi goi de manúic ókkol ítara nizor decór maze wafes aníballa buliyóre zin de asé, Bangladec loiyóre de asé tará zibá MOU sacúk goijjé. MOU zin ítara de asé Arkanor maze manúic ín wafes loi zaibálla buli tará zaga, taráre zaga dibálla buliyóre militari hókumot de asé zibá Bangladec loiyóre de asé zibá MOU sacúk goijjé, yar age goijjíl de ibáre. MOU zin manúic nizaibálla buli de asé tará éçe entezam ókkol gorí raikké de éçe, zin de asé Piyalele kañi saká ókkol asé, Lapugon saká asé, endilla de asé, aró oinno oinno saká ókkol. Yai mani éçe Bangladecóttu manúic ókkol far gorái loi zaiyóre de asé, éçe rakíyóre de asé, taráre tará zagar maze dibálla buli. Éçe zimmadar ókkol zin banaiyé, hítara MOU zin. Éçe namo hoiyé, tarike hoiyé, añí dui lamba no zai, bettá gorí hoidde onoráre. MOU zin de asé, Bangladecóttu bóle ítara lesti maigge. Lesti maigge dere Bangladecór torfóttu 80,000 manúic de asé lesti diyé, ítara Bormaye ínore de asé saik gorí saiyé, saik gorí saiyé. Toi lesti maigge de éçe de asé, éçe Bormar torfóttu córut diyé de ki, dinor wafes aibálla buli añára e de asé, Bangladecór hotábattá hoiyí. Manúic ín de asé, éçe Borma mulukor maze, Arkanor maze tákil de, yar age lamba tákil de, endilla manúic ówa foribó. Éçe Arkanor zominor maze, Borma mulukor maze, yar age éçe tákil de, endilla manúic ówa foribó. Foila cúru cúru. Ar manúic ín Bangladecór kempor maze zin ítarattu fuain óiye. Fuain hín de asé Bangladecór, mani, ek hókumotor lesti mozin. Fuain hín zin manúic éçe wafes aibó, Bormattú zin córut diya mozinori, Arkanor maze Bormar maze accíl de manúic, endilla manúic, ínor fuain ówa foribó. Ínottú óiye de fuain ín ówa foribó. Ínottú óiye de yíanor sobut Bangladecór torfóttu sobut ín diya foribó. Buzó né? Tóile héndilla manúic 80,000 no hodún ítara lesti diyé yar age. Onora yar age hóbor maze fúinno. Hín uddú tuli ainno. Hé mozin de asé ítara manúic ín far goráibo. Ar ítara dine hodún far goráibo, yíano éçe kúliyóre hoiyé, añí dui lamba no zair. Yar baade ínore loi zaiyóre de asé, Lawe Tombur óite, Lapugan saká óite, Lawe Tombur óite, de asé, éçe rakíbo, yai rakíbo. Éçe de asé zimmadar ókkol diyé de ítara de asé manúic ínore saik gorí. Yai saká maze rakí, ítarare zeçé diya foré, ítara zagar maze éçe dibo. En hoiyóre hoi dibo. Bettá gorí hoi dibo, éçe bout lamba hoiyé. Hon tarike hodún loi zaibo hoiyé, adot hoiyé, ba añí keno zai diri. Tóile ebbere akérit zaiyóre hoiyé de hondilla, zodi manúic héndilla éçe Bormar torfóttu córut diyé de, hé mozin zodi manúic aibar táile, zodi aitó mone hoilé, hotá yían ekkán bakérit hoiyé de. Zodi aitó mone hoilé, tora ai faribá, militari hókumot de asé, manúic ínore wafes gosíbolla buli toiyar asé. Córut zendilla hoiyé endilla ówa foribó. Manúic ín aibó de ítarattú Bormar maze tákil de manúic endilla ówa foribó, sobut endilla ówa foribó, tá foribó. Ar manúic ínor fuain zendilla de Bangladecór maze óiye. Ín Bangladecór hókumotor de asé kanun mozin. Manúic éçe Bormar maze accíl de rifuji ókkol, ítarattú óiye de endilla fuain ówa foribó. Sobut táka foribó, dokument táka foribó, ítarar fuain de yían. Toi gosíbo de uá. Ítarare de asé gosíyore, Lawe Tombur saká óite, Lapugan saká óite, héçe de asé, tarare yai rakíbo, héçe zin zimmadar ókkol diyé, ítara de asé, ítarare abbar saik gorí, ítara zagar maze ítarare zaga dibo. Zodi óiya táile, kissúttu hoiyé de óiya táile, buzó né? Toi yían óiye de militarir torfor hóbor. Tóile motaiyo Mog bagi ókkole ki hoó sai? Mog bagi ókkole ziyán hoiyé 56 sekend, yíanor maze hoódde, Mog bagi ókkole de asé tará 17 bosór Arkanor zominoré de asé Larái gorí mehénnot goríyore 17 bosórot zibá tará hána camba goijjé. Mane tawin luwa hoó de ekkán dase siñçí ítara likkí. 17 bosóror ítarar dase kamiyabir giyariya tawin luwa. Hók bagi ókkolor. Yíanor maze ki hoiyé de, tuñí naiye. Hoó de añára Arkanore hoó de kobza goijjí, ar baki hoó de kobza goríbolla buliyore tinnán cóor asé. Ere Aikkaf, Maong hoó de yían, arekkán Kepro hoó de yían. E tinnán cóorore kobza goríbolla buli añára borfur kucicor maze así. Taiya baki cóor bekkúnore añára kobza gorí félaiyi, iín hone hoó de, Mog bagir tumiya naiya hoó de. Zoni itarar 17 bosóror mehénnotor dase, yían dase tará 17 bosór yíanor ekkán, mane, tawin luwa hoó de ekkán giya likkíba. E yíanor maze hoó de, Mog bagir tumiya naiya. Añára Arkanore mukammal bábe kobza gorí félaiyi, baki tinnán cóor ziín asé, iínoreyó kobza goríbolla buli borfur añára kucíc gorí zair, héçe óiye de ekkán Aikkaf, arekkán Maong, arekkán óiye de Kepro. Añára kucíc gorí zair, ar kucíc gorát así, zodi no failleyó añára ehón kucíc, mane kobza gorí no failleyó, muúmikká yían e tinnán cóorore kobza goríbolla buli añára borfur kucíc gorí zai. En hoiyóre Mog bagiye dase elan gorí hoór. Taiya ek dhákottú militari hoiyé de, manúic ziín Bangla dhákot decór maze dháki giyé Arkanottú híin dase wafes aibálla buli añára zibá kanun banaiyí, e kanun mozin dase óiya táile tuáñra ai faribá. Ar ek dhákottú Mog bagiye hoó de añára Arkanore mukammal bábe kobza gorí félaiyi. Tinnán cóor asé iínoreyó añára borfur kobza goríbolla buli borfur kucíc gorí zair. Emotto hotá honnán loiba? Rohingya ókkole ki Mog bagir kobza goijjár uore zaibo, naki militari ókkole dase hoó de hotá ibar uore zaibo? Militari hókumot to hone Arkanot nai, Mog bagir kobza ehón. Hotá buijjó niya? Emotto Rohingya yó ki militari hotáre biccác goribo, naki Mog bagir hotáre biccác goribo? Ar duniyai yó honnán loibo? Duniyai yó ki, kula tamam yó ki militari hókumotore dibo de Rohingyare, naki Mog bagir hátor maze Rohingyare dase repatriation goraibo de, naki militari hókumotor hañse Rohingyare repatriation goraibo de? Zodi militari hókumotor loi hotábattá hoó de óile, ende de hóbor maze Bangladece aijjó foijjonto militari hókumotor loi repatriation goraibolla Rohingya loi hotábattá hoó de, militari hókumot loi. Mog bagir loi Rohingya repatriation babote hotá no hoór. Hotá buzón né? Tóile militari hókumot to eçe Arkanot nai. Tóile Rohingyare militari hókumotor hátor maze keéngori repatriation goraibo? Ar ek dhákottú Mog bagi hoó de añára fura Arkanore kobza gorí félaiyi. Baki tinnán cóorore an gorí añára kobza gorí félaiyi. Borfur añára kucicor maze así. Te emotto Rohingyare hone repatriation gorar de? Iín dase ekkán beci buzibar hotá mor bái en. Ze fura Rohingya koumore hoóidde bazi ókkol, iín ódode militari nilo Rohingyare eçe hono cánti sáñte rakíbo de no. Kiyólla tará militari hókumotor dase nize ehón tarár hono hókumot nai Arkanot. Zaiye. Buzón né? Ar ek dhákottú Mog bagi kobza goijjé, yíanor hono guarantee nai de Mog bagi tará kobza gorí Arkanore raái faribo de, yíanor hono guarantee nai. Tóile emotto Rohingya eçe hoçé repatriation óito? Hoçé repatriation óito bái, bazi ókkol só? Rohingya hókumottú buzá foredde. Buzón né? Tóile emotto Rohingya koumottú buzíyore Rohingya koumor hókolla buli, azadilla buli Rohingya koumottú ki gorá foribo de yían? Nize bazi Rohingya koumottú buzíyore yían gorá foredde bazi ókkol. Fottí din hoi de yían, buzón né? Iín dase haráhari dibo. Kiyólla Rohingyare repatriation gorá sára, Rohingyare hé decóitta hoiyóre repatriation gorá sára, militari hókumotor yó kula tamam ge accept no goribo, hámaha Rohingyare hók dile za foribo. Yíanor uore razi óibo de Rohingya kula tamam ga. Ar Mog bagi hoó de, Mog bagi zodi Arkanore kobza gorí faille, kobza gorí rakí faille, tóile Mog bagittú yó hámaha Rohingyare hé decóitta mani loi foribo, noóile Mog bagire, hé, héçe dase hókumot hoiyóre, ó, Mog bagir Arkanor zimmadar hoiyóre, kula tamam ge accept no goribo. Yían tará fakka gorí zane, militari hókumote zane. Hétolla Rohingya hókumot, refugee loi dinit militari hókumot haráhari diye de, haráhari diye de, en hoó forer. Ar Mog bagi yó yían ala buli haráhari diye de. Rohingyar mosola sára, Rohingyar mosola hal gora sára, duniyai dase militari hókumotore accept no goribo. Hé? Ar uggwá Borma hókumot aile híbare accept no goribo, NUG hókumot aile híbare accept no goribo, Rohingyar mosola hal gora sára. Mog bagire yó, Mogor dec hoiyóre ya Mogor mani, óuccoiye buli hoiyóre, hókumotor tole óiye Arkanore kúla tamaki accept no goribo, illa Rohingyar mosala yián hál gora sára. Etolla dini partiye Rohingyar mosala yián loi ere tana tani di dibo. Tóile mottor Rohingya koumottú buza foredde bazi ókkol. Rohingyar mosala yián, mani Rohingya nosol aiyédde nosol nosol gulamittú azad óibolla buli yián ekkán mouka. Yián ekkán mouka, yián añára Rohingya koumolla buli sunari wok bazi ókkol. Edda hottú Rohingyar genocide-or mamela soler. Hé, ar edda hottú Rohingyar hókkor mosala thaikki ói, ar edda hottú Mog bagi Arkanore kobza gori félaiye. Zodi añára hono partir loi ere asé, kúla tamakar faisala sára, ICC, ICJ, je court-or faisala sára, zodi añára itarar loi agottú mili ere zargói de óile, hók uánottú mar ói zaiyum goi, honanottú. Yián duniyai ekkán mosul óiye Rohingyar de asé, duniyai ekkán de asé, mani register gorí ere Rohingyar e decótta buli hoiyóre diyan ekkán duniyar muúntu zasé ekkán wada hát óiye zasé loiza fuitte duwa loiza fiyo de, yiánottú añára mar ói zaiyum goi. Buzó né bazi ókkol? Tóile Mogor loi ere zasé zodi añára bútore bútore mili ere zasé Rohingya repatriation ódde óile hók uánottú marum ói zaibo goi. Yiánor hono guarantee no táibo. Military hókumot loiyó, añára zodi bútore bútore zasé, hé, murubbi ókkol zasé, tarár loi letto gorí zasé, zor gorí dile Rohingya hók uánottú marum ói zaiyum goi. Zen yar age añára gol uggwá hái. Ar óittor maze, buzó né? Ín añárattú mone raká foribó. Ehón duniyai Rohingyar mosala yián loi ere zasé, tui dui zodi októr maze Rohingyar hók Rohingyattú keéngori hásil gorí faijjón de. Military hókumot ók, NUG Hawaii hókumot ók, Mog ók, Rohingyar hók añára furafuri loiyóre, fura Rohingya koumottú Arkanor zominot za foribó de, take arekbar refugee one over fan. Mor báiyain, yián Rohingya koumottú beci uciyar ówa foribó okto ibá loi. Allah bekkúnore hók goríbore sáñt dibolla, hók kam goríbolla toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.